Welski Park Krajobrazowy to na dużej połaci pagórkowate obszary rolnicze ze wszystkimi ich urokami. Dodatkową okrasę stanowi jałowiec, uznany za pomnik przyrody. Wilgotne, zajmujące obniżenia terenu torfowiska to zbiorowiska popularnych roślin, ziół i kwiatów, ale także bardzo często wielu roślin chronionych. Wielosił błękitny, zwany inaczej drabiną do nieba, czy bardzo już rzadki ginący gatunek brzoza niska, to tylko przykłady. Najpowszechniejsze na terenie Welskiego Parku są torfowiska niskie, a na nich najrzadsze i najosobliwsze z roślin – storczyki. Obecnie występuje tu 13 gatunków. Wśród nich gółka długoostrogowa, lipiennik i storczyk fuksa. Warto podjąć próbę znalezienia najpiękniejszej z krajowych orchidei – obuwika. Zakwitał on tu dość powszechnie jeszcze kilkadziesiąt lat temu. W lesie sąsiadującym z torfowiskiem podszyt stanowią wyjątkowo obficie występujące widłaki – goździsty, jałowcowaty i spłaszczony. Wciąż szumi i bystrzy się wiosną. Niebezpieczna przelewa się po przeszkodach. Zimna rzeka Wel jest dopływem Drwęcy. Zanim ją wzbogaci swymi wodami, przepływa prawie 200 kilometrów. Jest wielką atrakcją turystyczną. To od niej wziął nazwę Welski Park Krajobrazowy. Na niektórych odcinkach ma charakter górski. Szybki nurt, groźne kamienie, zwalone drzewa, bystrza wymagają od kajakarzy sporych umiejętności, szczególnie przy pokonywaniu bystrza zwanego piekiełką. Kiedyś rzeka spełniała ważną rolę gospodarczą. Zaprzęgana do pracy napędzała młyny i tartaki. Dziś w zakamarkach starych budowli nadrzecznych siedzą zadomowione w nich nietoperze. Jeziora, stawy i bagna Parku Welskiego są ostoją ważną dla ptaków wodno-błotnych. Dla lepszej ochrony ich siedlisk utworzono dwa rezerwaty ornitologiczne – Bagno Koziana i Czapliniec Perski.